Dressed like a gentleman, tailor. Guten Morgen. Ja, Leute, es ist gerade irgendwie um 11 Uhr und ich bekomme heute meine nächste Farbinjektion in dem Sinne. Das heißt, ich werde zum nächsten Mal tätowiert. Und das Krasse dabei ist, es wird ein in dem Sinne Geschenk für meine Mutter, denn sie hat so viel für mich gemacht, seit ich da in der Schweiz bin, seit ich adoptiert wurde, hat sie und mein Vater viel für mich gemacht und natürlich eben dann auch danach. Meine Mutter ist immer für mich da und das will ich ihr in dem Sinne jetzt zurückgeben. In dem Sinne bekomme ich heute von meiner guten Kollegin AJ ein Tattoo, meiner Mutter zu Ehren. Und ja, ich bin auf jeden Fall auch gespannt, Leute, denn meine Mutter kommt nächste Woche, diese Woche mal vorbei und sie weiß noch nichts davon. Und ich bin auf die Reaktion gefasst, ob sie mich umarmen will, ob sie mich zum Weinen bringen will, verhauen will, keine Ahnung. Nein, sie hat mich noch nie verhauen, ganz klar. Aber auf jeden Fall bin ich gespannt auf die Reaktion. Ja, übrigens, warum ich da hier jetzt oben ohne stehe, ist folgendermaßen, weil ich erst gerade mehr oder weniger aufgestanden bin und meine Jungs ebenfalls schon Hunger haben. Von dem her, Leute, wir gehen jetzt mal, würde ich sagen, zu AJ ins Tattoo-Studio und ja, sehen dann weiter. Bis dann. Ciao. Yeah. With his black beanie, he walks in the dead of night. Only way to see him is if he's lit up by street lights. He's slightly taller than the average human height, but the shadow he casts might easily give one fright. He's peaceful, but you wouldn't know with two kids at home. He was grocery shopping, something was stolen from the other side of the store. Owner quickly molded the suspect, it looked like him. Now adding police components, they came lurking under radio guidance. They crept up on him, walking in complete silence. They clicked the loaded gun and. Schräg. Bin ich wieder im Licht? Lach mal. Nein. Kannst du mir das Rüssige noch ein bisschen runterfegen tun? Bitte. Bitte. Great. Bist du am Filmen? Ja, voll. Für YouTube. Jetzt habe ich sogar noch eine Berühmtheit getroffen. Was ist das? Jetzt habe ich sogar noch eine Berühmtheit getroffen. They won't be the cadence, no longer shala. Will it be the smell of vengeance? You gotta let go, don't break the rules. You gotta make them. You gotta make them. I'll be using the truth and the moments in time. Struggle you brought strength in my mind. I believe in myself, the path that I make. Brought grace and the Yeah! In progress. Wie AJ sagt, in progress. Mein Gesicht momentan. With his black beanie, he walks in the dead of night. Only way to see him is if he's lit up by street lights. He's slightly taller than the average human height, but the shadow he casts might easily give one fright. He's peaceful, but you wouldn't know with two kids at home. He was grocery shopping, something was stolen from the other side of the store. Owner quickly molded the suspect, it looked like him. Now adding police components, they Came lurking under radio guidance. They crept up on him, walking in complete silence. They clicked the loaded gun and frightened the gentle giant with sirens. He's blinded, but by the rules, he's still about it. Hands up. Du Spielmann? Ja. Sei, wer du Spielmann? Sie? Macht YouTube. Jetzt schon wieder anfangen. So, wir sind fertig. I'm Kobe Bryant without the ring charge. I'm MJ without the face. AJ. I know y'all remember this. Hoppla. AJ, dein erstes Porträt, wie hast du dich gefühlt? I'm like, man, I got to eat somehow, some way, soon, now, then. Hey, listen, Tony Hoppy, I got cake to spend. Ich bin fix und fertig, aber es war geil. Danke, AJ. I like that. So, nun Leute, es ist soweit. Ich bin gerade von der Arbeit nach Hause gekommen und meine Jungs haben mich natürlich auch schon begrüßt. Ja, und jetzt warten wir in dem Sinne auf meine Mutter. Die sollte so gegen 6:15 hier sein. Und jetzt momentan haben wir 5:45. Also ich habe in dem Sinne noch genug Zeit, alles mental vorzubereiten. Ich habe mir überlegt, nein, wisst ihr was? Ich sag's euch gar nicht, denn sonst wird es keine Überraschung auch für euch, wie ich es am besten mache, meine Mutter zu verklickern, dass ihr Gesicht in dem Sinne jetzt auf meinem Bein ist, auf meinem Unterschenkel. Von dem her, seid einfach mal gespannt, Leute. Seid gespannt. So, Mann. Was geht's? Kannst du dich noch erinnern, als ich dann das Foto von dir hab gemacht habe? Dann bin ich daheim. Ja, das ist wahr. Ja, scheisse. Ich habe jetzt schmales Gesicht, hä? Ja, ein bisschen. Ein bisschen, du, unglaublich. Und schau, was ich auch machen vor AJ. Oh, schau mal, wie schön. Ganz schön, hä? Mhm. Super, hä? Wer ist der AJ? Sie ist eine gute Kollegin von mir. Oh, merci vielmals. Bitte. Oh, das muss ich einrahmen. Oh, das ist der Schöne. Ist das der Muttertag? Hä? Ist das der Muttertag? Ja. Wow. Schön, sogar hier Pünktchen hat sie gemacht. He? Wunderschön. Schnell die Hose. Schau mal da, den Fleck. Mein Gott, Sam. Du bist wahnsinnig. AJ ist Du bist ja Tätowiererin. nicht normal. Ist eine gute Kollegin und Tätowiererin. Unglaublich, hä? Eine grosse Nase. AJ, du hast gehört, du hast dir eine kleine grosse Nase gemacht. Zeig mal, wann hast du das gemacht? Am Samstag. Wie geht's noch? Happy Birthday. Ja. Sechs Tattoo. Nicht um aufgeklebt. Länger? Kopf, Samu. Unglaublich. Herrlich. Kein Prozent normal. Mutter, du. Ah. Oh mein Gott. Ich glaube, du hast mich gern. Ja, das hon ich. Jo, liebe Leute, ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Jetzt hier das ganze Projekt bei der Tätowierung vom Anfang bis zum Ende, dann bei der Präsentation. Ja, vor den Augen meiner Mutter. Auf jeden Fall vielen Dank fürs Zuschauen und ja, wenn ihr wollt und Lust habt, dann lasst doch ein Abo da oder auch einen Daumen nach oben. Ich freue mich auf alles, auch auf einen Kommentar und ich würde sagen, bis zum nächsten Video. Macht's gut, Leute. Tschüss.